Дорогие друзья, сегодня э, я очень рад приветствовать на нашем мероприятии потомков Мустафы Мирзы Давидовича. Людей, которые сегодня фактически строили нам это мероприятие, помогли мне э, собрать материал, помогли м, организовать э, эту встречу. И, и первым мне хотелось бы представить вам Надире Хатыпову, это представитель третьего поколения Мустафы, это рода Давидовичей. Пожалуйста. Hoş keldiñiz, sayğılı misafirler, ürmetli vetandaşlar! Bugün endi toplaşqanımıznıñ maqsadını epiñiz bilesiz. Birincide, çoq sağ oluñ demege isteyim Seytiyaya beyge, bizni, soy-sopnı, bütün Qırımda yaşağanlarımıznı epimizni bir yerge toplap, bizim qart dedemiz içün çoq bir material toplap bizge añlatıp bildirdi. Onıñ içün bizler, qalğan soy-soplar, istedik ki, Bu künni, 21 dekabrde 1914 senesi vefat etti bizim qart dedemiz. Onıñ içün bizler bu kün toplaşıp, añayıq, duanen añayıq dep, o, qayd ettik. Onıñ içün çoq sağ oluñ, keldiñiz bizim toplanğanımızğa, bizim merasimimizge. Alla sağlıqlarıñıznı bersin, tutqan işiñiz yengil keçsin. Çoq sağ oluñ. Sağ oluñ.